بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Аллагь سبحانه وتعالى Къуръанда лагьанвай Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام: وقل رب زدني علما. Лагь, эй зи Рабби, зун илим артухар ая. Ва Пайгъамбардини عليه الصلاة والسلام гьар къуз, гьар экуьник хийир илим Аллагьдивай тӀалабиз дуьа ийидай тир. Ва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьудай тир: Аллагь Тааладиз низ хийир гуз кӀан хьайитӀа, ам динда факъигь ийида, фагьум авайди ийида. ГьакӀа дуьа авуна акъвазвани ваъ, себебар кьазва, зегьмет къачузва. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьайвал: إنما العلم بالتعلم. Илим тикрар авурла, зегьмет къачурла, кӀелурла жезвайди я. Къенин чи тарс купӀунин шартӀар. Яни сад хкатайтӀа, купӀуниз гьахьиз ихтияр авач, гьахьуртӀани капӀ кьабул жезвач. Гьар са шартӀуниз са делил Къуръанда ва гьадисра рикӀел хуьда, إن شاء الله, субут. Сад лагьайди ислам. Яни капӀзавай инсан мусурман хьана кӀанзава. Мусурман тахьайтӀа, ада ийизвай гьерекатар кьабулзавач Аллагь Таалади. Аллагь Таалади Къуръанда гьикьван аятар атанва лагьайвал, месела, فجعلناه هباء منثورا, чна абурун амалар руквадиз элкъуьрнава. Са аятда حبطت أعمالهم, абурун амалар вири зай хьана, кьабул хьанач. Аллагь Тааладин дин такӀанзавайбуруз лагьанва: فأحبط الله أعمالهم, Аллагь Таалади абурун амалар вири заярнава лагьанва, пучарнава. Кьвед лагьай шартӀ акьул, яни дили тахьун. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вуч лагьанвай: رفع القلم عن ثلاثة. Аллагь Таалади къелем хкажнава пуд касдин, яни гунагь кхьизвач. ГъвечӀи аял та гьадди булугъдив агакьдалди, яни 14-15 яш жедалди, абурун гадайри, рушари чпин лишанар авайди я. Ахвар квайди къарагъдалди ва гьакӀани акьул авачир дели, межнун та акьул хкведалди. Яни и гъвечӀи аялди, месела, 3 сан, 4 сан авай аялдиз ният авач лугьуз, ада хийир-шийир кьатӀузвач лугьуз, адан капӀ кьабул туш. Амма эгер кьатӀузваз хьайитӀа, фарз туштӀани, капӀ кьабул жезвайди я. Пуд лагьай шартӀ вуч тир? КьатӀун. Яни хийир-шийир, хъсан-пис, гьалал-гьарам и шейэр кьатӀузвай аял. Амани 6, 7, гьакӀа. Са гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва: علموا أولادكم. Куь аялриз чирин. Са риваятда: مروا أولادكم, куь аялриз эмир це, абуру 7 йис хьайила капӀ ийиз. Яни аялдиз фарз туш, бубадин хиве тунва хьи, гьабуруз чирин лагьанва. Хъсан, гуьзел келимайрал, гафарал, амалдалди жув мисал яз гьабуруз чирин лагьанва. Яни капӀ дуьзгуьн я, ну фарз туш аялдиз. Гьада авуртӀа, гьатта бязи алимри лугьузвайди, имам акъвазуртӀани гьадакай жезва. Месела, 7 йисавай, 8 йисавай адакай имам жеда лугьузва. Ну, гьелбетда, чӀехи мискӀинрин ва я ки жемятрин хутӀба гузвай чкайрал гъвечӀи аялар эциг тавуна, яшлу, чӀехибур, илим авайбур эцигун хъсан я. Кьуд лагьайди тӀагьарат. ТӀагьарат михьивал лагьай чӀал я. Месела, жунуб хьана беден чуьхуьн важиб яз хьайитӀа, беден чуьхуьн, дастамаз гвачиз хьайитӀа, дастамаз къачун, гьейз, нифасдикай михьи хьун ва гьакӀа. Аллагь Таалади вуч лагьанвай Къуръанда, жунуб тирбуруз лагьанвай: فاطهروا, михьивал къачу, яни жендек чуьхуьх. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вуч лагьанвай: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. Аллагь Таалади са чӀавузни квекай садан капӀ кьабулдач, дастамаз чӀур хьайила, та дастамаз къачудалди. Вад лагьай шартӀ тӀагьарат, яни михьивал, яни беден, пекер, капӀзавай чка ви, чил михьи хьун. Аллагь Таалади вуч лагьанвай: وثيابك فطهر, ва жуван пекер, парталар михьи ая. Ругуд лагьай шартӀ купӀунин вахт хьун. Яни вахтсуз авуртӀа капӀ кьабулзавач Аллагь Таалади, вучиз лагьайтӀа Аллагь Таалади Къуръанда вуч лагьанвай: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Гьакъикъатда капӀ фарз авунва тайинар авунвай вахтара. Ирид лагьай шартӀ аврат кӀевун. Инсандин аврат кӀевун. Итимар, и бицӀенлай метӀерал кьван шартӀ я. Винихъдин гьелбетда кӀевзавайди я. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьанва, капӀ авач а касдиз къуьнерал са шейни алачиз ийиз хьайитӀа. Амма дишегьлийрин аврат гьинлай гьинал кьван я, чин ва и гъилер галачиз вири кӀевзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вуч лагьанвай: لا يقبل الله صلاة حائض إلا بخمار. Яш хьанвай, месела, рушар ва я ки чӀехибур. Дишегьлидин капӀ Аллагь Таалади са чӀавузни кьабулдай туш, химар галачиз хьайитӀа. Химар лагьайла винел кьван икӀ кӀевзавайди, икӀ кӀевзавай шей я. Яни алимри лугьузвайвал, яни кьилелай кӀвачелди кӀевзавай, гьатта са балушка хьайитӀани, гьадални капӀ жезва. Гьелбетда, са шартӀунал, балушка акьван еке-еке чилив агакьзава, саждадиз фейила кӀвачерни кӀевиз хьайитӀа, я носкияр алукӀ тавуртӀани жезва, эгер кӀевнаваз хьайитӀа. Муьжуьд лагьай шартӀ — ният. КпӀуниз гьахьдалди, сад лагьайди вуна ийизвай ибадат Аллагь патал я, кьвед лагьайди вуна гьи капӀзаватӀа ви рикӀе тайин хьана кӀанзава, нисин капӀ яни, рагъдан капӀ яни. Гила хъсан фикир це, и шартӀарикай сад къастуна чӀур авуртӀа, гьелбетда, капӀ чӀур жезва, диндиз галаз зарафатар, игьанат ийизвайди я, Аллагьди вичи саламатрай. Амма эгер рикӀелай алатайтӀа, капӀ цӀикьвед хъувуна кӀанзава. Месела, дастамаз гвачиз рикӀелай алатна капӀнава, дастамаз гвай хьиз хьанва. КапӀ авурдалай кьулухъ рикӀел хтайла вучна кӀанзава? КапӀ цӀикьвед хъийизва. Са месэла ава, са месэла. Вад лагьай шартӀ ава. Има рикӀелай алатайтӀа, капӀ тикрар хъийизвач. Бедендал нежес алаз хьайитӀа, пекерал, чилел, дастамаз гваз, гьа, чилел нежес алаз капӀ авурдалай кьулухъди аялди, месела, цвар акунва, чир хьанва. КапӀ авурдалай кьулухъ ахпа акунва, ва яки лагьанва, анал цвар алай тир. Ада капӀ тикрар хъийизвач. КапӀ авурдалай кьулухъ рикӀел хтайтӀа, капӀ тикрар хъийизвач, амма кпӀун юкьвал рикӀел хтайтӀа, хтӀунна гадарзавай шей ятӀа, хтӀунна гадарзава, капӀ давамарзава. Пенжек я, носки я, икӀна хтӀунна, ам патал гадарна, капӀ давам жезва. Ва яки, месела, са къадам ам патал къачуна, нежес алаз чи чкадал капӀзава, рикӀел хтайтӀа, капӀ давамзава, капӀ чӀур жезвай туш гьа. Амма хтӀун тежезвай шей ятӀа, месела, кӀаник галай шалварда рикӀел хтанва хьи нежес галайди, кпӀуна акъатна кӀанзава. Идан делил: Мугьаммад пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, са юкъуз асгьабийрихъ галаз вичин имам яз капӀдайла, кӀвачел сандалияр алаз, кпӀун юкьвалай хтӀунна ам патал гадарна. Сагьабийриз им акурла, вирида кӀвачелай, кӀвачин къапар хтӀунна гадарна. Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, капӀни куьтягь хьайила хабар кьуна: куьне вучиз хтӀунна гадарна лагьайла, ада лагьана: я Расулаллагь, чаз вуна хтӀунна гадарна кӀани, чнани хтӀунна гадарна. Пайгъамбарди лагьана хьи, عليه الصلاة والسلام, кпӀун юкьвалай зи патав Жибраил малаикди атана заз лагьанвай, зун сандалиядин кӀаник нежес галай, заз чизвачир хабар гана, ахпа за хтӀунна гадарнавай лагьана. Ада кпӀун са пай гьа нежес галаз авунвайни, гьа кьван тикрар авунвайди ва чаз чизва и кӀвачин къапар алаз авун сунна я гьа. Ибур кхьихь, тикрар ая, рикӀел хуьх. Гьибур чир хьайила, шартӀар я, арканар я, важибар я, капӀ чӀур жезвай шейэр я, иншаллагь, гьабур чун фида. Ибур чир хьайила, Аллагь Таалади гьина аламаз чаз чир жезва хьи, капӀ жи дуьзгуьн авунани, авуначни. Мугьаммад пайгъамбарди вуч лагьанвай тир, عليه الصلاة والسلام: صلوا كما رأيتموني أصلي. Квез за капӀ гьикӀ ийиз аквазватӀа, гьакӀ ая. Ва Мугьаммад пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, гьар са кардал чи гуьзел чешне я, صلى الله عليه وسلم. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Аллагь Таалади Мугьаммад пайгъамбардиз, صلى الله عليه وسلم, вуч лагьанвай Къуръанда: وقل رب زدني علما. Лагь, эй зи Рабби, зун илим артухарая. Ва пайгъамбарди, صلى الله عليه وآله وسلم, вуч лагьанвай: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Аллагь Таалади низ хийир гуз кӀан хьайитӀа, ам динда факъигь ийида, фагьум авайди. Ва пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьудай тир: إنما العلم بالتعلم. Илим чир авунал, тикрарна, зегьмет къачурла жезвайди. Яни гьакӀ пуд ихтилатдал, вад ихтилатдал, са межлисдал, кьве межлисдал жезвай туш. АкӀ хьаназ квез виридакай алимар жедай хьи. Ва пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, гьар экуьник, гьар юкъуз ийизвай дуьа тир: اللهم إني أسألك علما نافعا. Я Аллагь, заз хийир авай, менфят авай илим це. Яни илим це лагьана ам гьакӀ акъвазнавани, ва себебар кьуна кӀанзава, зегьмет къачуна кӀанзава. Чна алатай тарсуна кпӀуниз гьахьдалди кпӀунин шартӀар чирнай. КӀуьд шартӀ. Абурукай сад хкатайтӀа, капӀ чӀур жезва лагьанай. Амма гила чун кпӀуниз гьахьнава. КпӀуниз гьахьайла, кпӀуна авай арканар. Абурукай сад хкатайтӀа, капӀ чӀур жезва. Сегьви саждадални дуьз хъжезвай туш. Чун важибрикай рахада, иншаллагь. КпӀунин важибар. Абур сегьви саждадалди дуьз хъжезва, рикӀелай алатайтӀа. Амма къастуна хкудайтӀа, гьелбетда, капӀ чӀур жезва. Амма арканар рикӀелай алатайтӀа, сегьви саждадалдини дуьз хъжезвай туш. Гьатта гьа гьам хъувуна, ахпа сегьви сажда ийизва. Месела, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди са сефер, са риваятда, рагъданин капӀ ийизваз, рикӀелай алатна кьве ракат авуна ацукьнава. Са гъилер яргъи сагьаба авай тир, Пайгъамбардивай хабар кьуна: Я Расулаллагь, капӀ куьруь хьанвани, тахьайтӀа ви рикӀелай фенва? Ада лагьана хьи, я куьруь хьанвач, я зи рикӀелай фенвач. Лагьана хьи, ви рикӀелай фенва, я Расулаллагь. Ахпа Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام Абу Бакр, Умар сагьабайрихъ элкъвена лагьана: и гъилер галайда дуьз лагьанани лагьана. Ун лагьайла, къарагъна кьве ракат хъувуна, салам гана, сегьви сажда хъувуна кьве, ахпа салам хкана. Килиг, рикӀел хуьх. Арканар 14 я авайди. Абур кьве чкадал пайзава алимри. Гафар я меци арканар, дестекар, ва бедендин амалдин. Бедендин амалдин арканар, дестекар, эгер къастуна артух авуртӀа, капӀ чӀур жезва. Яни, месела, кьве рукуъ ийизва. Эгер акахьна авуназ хьуй, месела, кьве сажда ийизвай чкадал са ракатда пуд сажда авунва. Ахпа чир хьанва хьи вичи акахьна пуд сажда авунвайди. Ада сягьви сажда ийизва, амма капӀ чӀур жезвач. Вучиз лагьайтӀа ада къастуна авунвай туш. Кьвед лагьай жуьре арканар, чна лагьанай, гафарин арканар. Месела, Фатигьа рикӀелай алатна кьве сефер кӀелнава. Сягьви сажда къвезвани? Ваъ. Ва и гафарин арканар акахьна текрар авуртӀа, машат авач. Амма къастуна текрардай шей туш. Яни, месела, Фатигьа за кьве сефер кӀелда. Ваъ, кӀелмир, са сефер кӀелзавайди. Ва гьакӀни мецин гафарин арканар сад къастуна хкудуртӀа, чна лагьанай, капӀ чӀур жезва. РикӀелай алатна хкатайтӀа, месела, Фатигьа за кӀелдач лугьузва, капӀ чӀур жезвайди. Ва амма рикӀелай алатна кӀел тавуртӀа, гьа кьведни, амаларни ва гафарни, рикӀелай алатна тавуртӀа, сягьви саждадал дуьз хъжезвай туш. Кьулухъ хтана гьа гьанлай хълагьана, ахпа эхирда сягьви сажда хъийизва. Бисмиллагь, купӀуниз гьахьайла кьулухъди арканар. Сад лагьайди. КӀвачел акъвазун фарз купӀуна рукн я, эгер алакьзаваз хьайитӀа. Алакьзавачиз хьайитӀа, гьелбетда, ацукьна жезва, ацукьна жезвачиз хьайитӀа, агалтна авурай начагъзавай инсанри. Аллагьди шифа гурай виридаз, я Раб. Кьвед лагьайди такбиратул-игьрам, яни Аллагьу акбар лугьун, и сад лагьай. Пуд лагьайди Фатигьа кӀелун. Пайгъамбарди вуч лагьанва, عليه الصلاة والسلام, Фатигьа галачир капӀ кьабул туш, Аллагьди кьабулзавач. Кьуд лагьайди рукуъ авун ва секин хьун. Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, секин жедалди лугьудай тир, حتى تطمئن. Ва секин хьун вуч лагьай чӀал я, гьикьван вахт кӀанзава хьи, ви капӀ дуьзгуьн хьун патал. Алимри лугьузва, гьеч тахьай سبحان ربي العظيم са сефер лугьудалди вун рукуъда секин хьана акъвазна кӀанзава. Ахпа рукуъда хкаж хьун. Ва ругуд лагьайди хкаж хьана дуьн-дуьз акъвазун ва секин хьун. Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, лугьудай тир: حتى تعدل قائما. Са риваятда: ثم ارفع حتى تطمئن قائما. И юкьван тӀвар дуьн-дуьз акъваз хьана ва секин хьана кӀанзава. Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьудай тир: حتى تطمئن, секин жедалди. Яни гьикьван вахт кӀанзава хьи ваз секин хьун лугьун чна. Алимри лугьузва хьи, и хкаж хьайила кьулухъ чна вуч лугьузвай? ربنا ولك الحمد. И ربنا ولك الحمد лугьудай кьван вун секин хьана ахпа физ жезва саждадиз. Ахпа саждадиз физва ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьайвал, секин жедалди. Яни гьеч тахьай са сефер سبحان ربي الأعلى лугьудалди вун гьана амукьна кӀанзава секин хьана. Пайгъамбарди лагьайвал, عليه الصلاة والسلام. Муьжуьд лагьайди саждадай хкаж хьун. КӀуьд лагьайди кьве саждадин арада ацукьун ва секин хьун. Пайгъамбарди лагьайвал, عليه الصلاة والسلام, حتى تطمئن, секин жедалди. Гьикьван вахт кӀанзава, гьич тахьай алимри лугьузва хьи, رب اغفر لي са сефер лугьудай кьван. Ва 10 лагьай дестек, рукун, яни купӀуна секин хьун вири ракатра. 11 лагьайдини эхиримжи ташагьгьуд кӀелун. Бязи алимри салаватни кӀелун рукн лагьанва, бязи алимри фарз лагьанва, важиб лагьанва, бязи алимри сунна лагьанва, амма чна са чӀавузни эхиримжи ташагьгьудда Пайгъамбарди салават гъун тергзавай туш гьа, عليه الصلاة والسلام. Гьич тахьай اللهم صل على محمد лугьун. Ва амма а сад лагьай ташагьгьуд ва кьве ташагьгьуд авай купӀуна, бязи алимри кӀел лагьанва, куьрелди кӀелзавайди гьамани. Бязи пара пай алимри гьич кӀелмир лагьанвайди. Хкаж жезвайди, кӀелзавай туш. Гьатта рикӀелай алатна сад лагьай ташагьгьудда салават гъайитӀани, сягьви сажда къвезвач. 12 лагьайди гьа эхиримжи ташагьгьуд кӀелун патал гьадаз ацукьун. Ва 13 лагьайди салам гун, السلام عليكم ورحمة الله лагьана, бязи алимри кьведни гьисабзава, бязи алимри гьа са патаз гайила гьам рукн я лугьузва, кьвед лагьайди сунна я лугьузва, والله أعلم, чна кьве патазни гузвайди. Ва 14 лагьайдини Аллагь Тааладин ва Расулди, عليه الصلاة والسلام, чаз капӀ чирвал сад-садан гуьгъуьналлаз фин, яни акахь тавун. Яни рукуъдилай вилик сажда жедани, ва капӀ чӀур жезвайди. Эвел рукуъ, хкаж хъжезва, ахпа саждадиз физва. Ва гьакӀа сад-садан гуьгъуьналлаз, тертибдаллаз. Ибур чаз хралай хьана чир хьайила гъавурда кьурла, капӀ мус чӀур жезва, ни капӀ чӀур жезва, ни сягьви сажда къвезва, чаз ибур вири чир жезва. Аллагь Таалади вуч лагьанва: وأقيموا الصلاة, капӀ кьиле твах. ГьикӀа? Мугьаммад пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, къалурайвал, Ада лугьудай тир чаз: صلوا كما رأيتموني أصلي. Имам Бухариди риваятнава. Квез за капӀ гьикӀ ийиз аквазватӀа, куьне гьакӀ ая лугьудай, عليه الصلاة والسلام. Ва гьакӀни имам Агьмада риваятнавай гьадис ава, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьуда: виридалайни шер чуьнуьхзавай инсан ам я, вичин капӀунай чуьнуьхзавайди. Я Расулаллагь, вичин капӀунай гьикӀ чуьнуьхзавайди лагьайла, рукуъ, саждаяр там тийизвайди лугьудай. А гьидалди куьрелди арканар лагьана чна, والله أعلم. КапӀунин важибар муьжуьд я, ибурукай сад хкатайтӀа, сегьви сажда хъувуна кӀанзава. Я саламдилай кьулухъ, я саламдилай вилик. Има саламдилай вилик я, гьадис авазва. Сад лагьайди, вири такбирар, сад лагьайди квачиз. Сад лагьайди чна лагьанай, капӀунин дестек я, рукн я. Кьвед лагьайди سبحان ربي العظيم. Чан стха, ибур дуьз лагь. Субгьа, гьа. Яни субгьана лугьумир. Им гьазим ва азим. Азим. سبحان ربي العظيم. Са сефер ва яки пуд сефер лагьайтӀа хъсан я. Амма важиб са сефер я. Пуд лагьайди, хкаж жедайла سمع الله لمن حمده лугьун. А, سمع الله, а, дуьз лагь. Гьа, لمن حمده ва حمده. Кьуд лагьайди, ربنا ولك الحمد. Гьа, дуьз лагь. Им хкаж хьайила кьулухъ, дуьз хьайила кьулухъди. Вад лагьайди, субгьа, гьа, дуьз лагь. سبحان ربي الأعلى. Аъла лугьумир, аъла лугьумир. أعلى. Им араб гаф я, мана дуьз атурай. Ругуд лагьайдини, رب اغفر لي, кьве сефер лагь. Ирид лагьайдини сад лагьай ташагьгьуд я, и кьве ташагьгьуд авайбура. Ва муьжуьд лагьайдини гьа ташагьгьуд кӀелиз ацукьун. Бязи алимри, месела, текбирар я ибур суннайра кутунва. Чна са чӀавузни терг ийизвай туш, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام чаз чирайвал, ада вуч лагьай тир, عليه الصلاة والسلام: صلوا كما رأيتموني أصلي. Куьне за гьикӀ капӀ ийиз аквазватӀа, гьакӀа капӀ ая. إن شاء الله, идалай кьулухъ чна давамарда капӀ чӀур жезвай амалар, гафар. Къе, إن شاء الله, капӀ батӀуларзавай, яни капӀ чӀур жезвай амалар ва гафар. Сад лагьайди къастуна, яни рикӀел алаз, чиз-чиз рахан, келимаяр лугьун. КпӀуникай тушир гьа. Кьвед лагьайди хъуьрен, яни къагь-къагь-къагь лагьана хъуьрен. Амма чина гьакӀ са тӀимилдикай хъуьрен хьун адакай капӀ чӀур жезвач. Пуд лагьайди тӀуьн-хъун я, кьуд лагьайди къастуна аврат ахъаюн ва яки ахъа яз чизва, кӀевзвач. Вад лагьайди кьибледикай пара хкатун. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم вуч лагьанвай: рагъ акъатзавай машрикьни ва рагъ хъфизвай магъриб пад, и вири кьибле я лагьанва. Яни капӀ, кпӀунал са кӀус икӀ хьаналди ва яки са кӀус икӀ хьаналди машат авач. Ана ихтилат лап пара икӀ акъвазун ва яки икӀ хьун я кьибледикай. Гьам Мединада гьакӀ я, рагъ акъатзавай пад ва рагъ хъфизвай пад, и пад вири кьибле лагьанвайди Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام. Ва гьакӀни гьа зона вири гьакӀ Кавказ, месела, гьина агъуз, Иран, Азербайжан ва Дагъустан ва гьа и зона вири гьакӀ я. Яни чаз ана чапла гъил рагъ акъатзавай пад я, эрчӀи падни рагъ хъфизвай пад я. Гьанаг вири кьибле я. Ругуд лагьай капӀ чӀур жезвай амалар пара къугъун, яни пара гьерекат авун. Сад ава герек атана, зарур хьана, месела, аял кьунва, ва яки са кьве къадам вегьена жерге ацӀур хъунва, ва яки имам и патав ава, жергедив агат хъунва, месела, сад акъатна арада, ихьтин-ихьтин герек хьана, ва яки, месела, кьилел пармакдал нежес алаз хьайила, рикӀел хтанва, ина хтуна гадарзава. Ихьтин герек тир гьерекатар, има пара гьерекат авун ва яки пара къугъун лагьай чӀал туш, абур чӀурзавай туш. Идаз ачух-ашкар гьадисар авайди Мугьаммад пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام вичи аял кьур вахтар хьанва. Ирид лагьайди дастамаз чӀур хьун я. Ва гьакӀни алимри, месела, ният чӀур хьун, важибар терг авун, салам гун вахтсуз, яни вахт жедалди. Къастуна, месела, рукун артухарун, акадрун арканар, яни дестекар кпӀунин, нежес хьун. Гьелбетда, чна лагьанай, хтуна гадар жезватӀа, рикӀел хтанатӀа, акунатӀа, хтуна гадарзава, тахьайтӀа, гьакӀ аламаз хьайитӀа, капӀ чӀур жезвайди гьа, къастуна туназ хьуй. Ва яки, месела, кӀелзавай къираатда, месела, мана къастуна дегишарун, ва яки къастуна рукун, важиб ва яки кими авун, эксик авун, ибур вири капӀ чӀурзавайди я. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.